Amateyemo kurwase kenyoro kia Nyamisaro ibere imeye wodi ya bochi borabu ebunge ya bumachoge borabu county ya Kisii igo yatwarira magombo amanene magega yokubasiria abancho babo babere asebono basabire gokonywa eri kubayenya asenchira ya maskani muri kito Dominic Onderi nale no roboti oruo asenchira yowekerano amagombo no mwichana bwasane kwene kigwa imenkeyemo miye kinyoro kia Nyamisaro tuwe wodi ya bochi barabu ebunge ya machoge barabu county ya Kisii maega ye amatemo kubasiria abancho babo babere Mong na dori ka kemuntoni ganyat ko bogo sirio bugma bwa ya maega yara konyoro roboti gurego sira ku mwana ye asirita pito yange yo nyara ko bogo sirio bugma bwa ye memo chio Nairobi kubatekana no mbosiko no para inki ni go tuchanete tusiti abancho baitu babere mwana mintu pita igasira mu chio Nairobi akero mama igwete report yiga era akaba konyoro gustuka era agasira no minto achite Nairobi akanyora accident agasira akara tugwa kirwesimi toko mwana minto sirire toko chiko nyebwatiria toko nyaka no sirire mama minto na chiko igwesimi yega mama nera agastoka nera agasira ona ntoko nyakomoremi tukarobeire buyarende mbuyare bono ekero omwana omwabati tokurukupamera akamnyoka kurwali akamubwata iga pamero mto bito mto kule nera agakanse agakugo etulno bokongu etule ni michando abana abo bakinire tubururo mongiro ria agakanse kenga na akwire tagesiri ona gakina batubwato moichano matanga abairu mochio yondo chenga chimbago chibagogete gaki maiga yo mong na dori ka kemunto kwegosa nige ya matega ya temete korwanira bugma bwaye abwasibanya tuko bakomnyokyo ikase nyagitari ya meme mochio bosongo kolenda kanyakoboko banyoro kubwatikana no gusira ko mwana wae Peter riboti gochanga omwana oyo osirire bona mama gochiko igugo nere ugostuka ugwakanse toko muimoki tomuri nyagitari toko mnyaga toko gochimagena toko tewya mumnyoki bosongo gosema konyo bugima bwaye bona ko tobogoriti omongina gochibosongo ngo ikanjera njera mbogoreti omongina kumba agurete njera ntamaeti ko tomoki getanda bosongo ko bori unga kimono omongina ngo batari mama bagonta iporo omongina asirete bona ri nande toko tomeri boti gochanga ya tari ayoka na mama nero akorire na mama okure amatebo igo nigo yichanire gusira kwa mwana Peter yange oikonyora konya mama omwabo kurwasa omuchio Nairobi asanyara koba okomosira asenke yeiga asebona nyare koba ogosire Nairobi bugima bwaye asumu busikono bwepara asanya koba ogosire bugima boiga no montondo yomo igoro yenke tusiriti abantu babira asenke kiyamo kaki mubeko kobo koino egere tukini abana bari kintakana batigaire no mungino ria mutakani utigara umwana omoke kubatika no gutanyara kora asenke yeiga nigi amate yasabira abantu bonse boto bumwe bugwanchokuya kobakonya kobasira eri banyara ko bakotwara ameroberi yo kobagara bamwabo kurwasi chinke no kobakoba gwikaga iga asenka yabo asengencha masabo yo moelio aso mwana mito Peter kerabera ICU ase wiki yemo epirio kaya ICU abwesere yire Kenyatta Hospital igere 400 epiri abusongo yo kaganda kominyoka Kenyatta Hospital aganda kominyoka potoro chenga ntubwato muchandu bogwekeria se piri togo saba abasani na bairi pamoja n'iki cyane cyonsi saba tubaye no moyo bugwancha na mogo tokonya simu gwancha kunyara ase namba yesimu 07 14 86 85 46 kuripoti gitsen kya na mema gien soko TV korega se kinyo Nyamisaro 2 kigutoka gaiga ase wodi abochi barawe bungi ya machogo barawe county ya Kisii Ritara ne Dominic Onderi Nyabuto